Өткен телекөпір кезінде естеріңізде ме, президент ұлы дала мен ашық көк аспан біздің ата бабаларымызға пана болған. Ұлы далада шыққан көк пен ашық көк аспан түстерінен туымыздың түсі пайда болды. Бірыңғай түс ел бірлігін білдіреді. Біз жайғана көшпелілер емес, ұлы дала ұрпағымыз. Осы ұранмен және жаңа брендпен бүкіл әлемге жаңа Қазақстанды танытуымыз керек деген еді. Терең ой жатыр. Қазір сол идеяны біз әдемі көріністермен көмкерсек дейміз. Қараңыздар. Келер жексенбінің кешінде күтеміз.